hingke bahai tongbai dol rok khakhayo norok jotono kaham korokno tongbai na hingke ani tini ni video tam norok title ti thumbnail nugui no sai manthang kana hingke norok nugui mankha mohai video je ongoi tongmani mohai ke video rok banok manui no tuio eba buini bosongbai kaijakma tui no chini 24 hours guard ni sir Ranjit Deborma bo kaisa assembly o kokti samani norok nugui mankha bo tam hinui suika tini 25 sal March 2025 Salmari Tripura Assembly ni third day season o kwbangma question ni bising ani kaitham belai important question khwchanai omoni bising kaisa ongkhati Prasad buini dopha ni chula bai kaijak khe bini ST facilities cancel khlaijaknai da o question no tuioi sal kolokma tipra sal lukurok chiriklai sala hanlaio abo to haino hingke bo tamsika কোনো জনজাতি মেয়ে কোনো উপজাতি ছেলের সাথে বিবাহ হলে তার এসটি হিসেবে যে সমস্ত সুযোগ সুবিধা থাকে তা বাতিল করার জন্য রাজ্য সরকারের কোনো পরিকল্পনা আছে কিনা এর মন্ত্র সুইকা মতামত থাকলে কবে নাগাদ কার্যকারী করা হবে বলে আশা করা যায় 3 নম্বর সুইকাটা না হলে তার কারণ hingke mono khorsa taikwlaio chini bosongni borok kwbangma buini bosongbai doctor khai tongnai engineer khai tongnai master khai tongnai PhD khai tongnai amhai rok kwbangma borok no kaijagoi thangbai manui rok nugo amoni bagui no chini 24 hours guard ni MLA sir assembly o kokti saka je ST facilities no buini bosongbai kaijakhai je kono babe cancel khainani khaida mano amono tui no bo kokti saka amoto belai nangmani kokno hingke norok thangnaio bo nugui mankha na chini bai Elizabeth Songko buini bosongbai kaijagoi thangkha hayadaba dol rok hingke abo hai kotor borok rok chini bosongni borok bai kaijagoi buini bosongbai kaijagoi thangbai mano tui belai no wana laijak tabuk chini bwskangni din rokni bagoi.